mourir, dormir. Il boite affreusement, ce vieux cheval de fiacre. Ses yeux tout grands ouverts ont des blancheurs de nacre. Il voudrait se coucher, dormir. Il ne peut pas. Sur le pavé glissant, il bute à chaque pas. Il ressemble à ces morts qu'on traîne sur des clés. Ses jambes et ses flancs sont tout couverts de plaies. Sa bouche molle et noire est gonflée en dedans. Tragique, il mord le vide avec ses longues dents. Tandis que le cocher l'injurie le fouaille, chaque fois déchire une nouvelle entaille. Gros homme rouge, avec des gaietés de nos sœurs. En quelque horrible songe, il voit l'écarisseur. Alors, comme il trébuche, accablé par ce rêve, bien vite, à coups de fouet, son bourreau le relève. Allons, et... Mais va donc, carcan. Va donc, chahut. Et va donc, président. Carcasse. Gamay. Dans le cheval, on prend aux angoisses dernières. Le fouet, ivre et féroce, enlève des lanières. Ce pauvre être perclus, battu, martyrisé, tourmente un rayon de soleil irisé, cet affamé qui n'a pas eu d'avoine, en somme, n'est qu'une rosse. Il est malheureux comme un homme.